Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo juragan, gimana kabar pagi ini? Semangat pagi terus lah ya. Ini ada apa di depan kita juragan? Sepeda MTB dari Pacific Skeleton LX20. Kenapa kita nge-review lagi atau buy check lagi? Karena ada historinya juragan. Ini kita namakan Skeleton Reborn. Kenapa saya namakan Skeleton Reborn? Karena sebenarnya kemarin itu sudah saya mutilasi teman-teman. Udah saya copotin semuanya, tinggal rangka doang. Udah saya niat mau jual nih. Tapi akhirnya saya rakit lagi. Sebagian partnya udah nggak ada. Yang masih sisa itu originalnya adalah frame sama rear shock. Selebihnya udah gado-gado. Kemarin udah saya pretelin tuh, tinggal sasis doang. Oke, kita bike check Skeleton Reborn dari depan. Saya agak pilek nih teman-teman, batuk pilek, suara agak bindeng, seksi gitu, ngebas basah. Oke, handlebar saya pakai punyanya Patrol. Ini copotannya 691 Evo, diameter 35. Stemnya punya Patrol juga, panjang 35 juga, dengan lebar ujung ke ujung itu 800. Sorry kan, batuk. Terus brake setnya, tulisannya doang SLX nih kan. Ini Diore M6120, 6120, 4 piston keramik. Ini bahannya mirip-mirip sama XT, sensasinya pun mirip-mirip sama XT, sama. Grup setnya saya pakai Z. Kalau bawaan aslinya 12 speed punya SLX, cuma udah saya pakai rubah pakai Z karena sepeda ini diperuntukkan untuk cari turunan teman-teman. Sensasinya untuk bahagia di turunan. Jarang-jarang lagi dia climbing dan nanjak. Fork pakai Santur Auron. Nah, equalizer Auron Santur. Stangsennya 35 black. Ini sensasinya pun enak, buat riding enak, dia nyaman, empuk, kenyal. Handlingnya, manuvernya juga enak, cukup lah, nggak kalah sama bawaannya Exfusion aslinya Skeleton. Ini juga bus, ini 29er teman-teman. Saya pasangin ban 29. Ban depannya saya pakai Maxxis DHF, size nya 29 kali 260 XOTR. Remsnya lebar 35 mili. Ini Patrol DT Swiss dekal teman-teman, aslinya punyanya lupa, ntar saya tulis aja. Jelas ini 29er, ribbon, air, udah lengkap lah ini. Oke, terus masih ada di handlebar dropper seat post. Ini pakainya, kalau remote-nya pakai Exfusion, tapi droppernya hidroliknya pakai Strammer Travel 150 gitu. Rear shock masih bawaan aslinya, nggak ada isu, nggak ada keluhan, nggak bocor juga. Udah setahun lebih kita pakai, ajut-ajutan masih oke. Terus turun ke crank saya pakai punya Shimano. Ini seri apa ya, saya lupa. Cuma BCD-nya ini aslinya ada triple chain ring.
Cuma saya copotin, saya pakai yang single aja, BCD 104 34T. Sorry, batuk. Chain guide sudah ada udah lama. Waktu itu sudah pernah ada yang tanya tuh, nih bautnya ukuran berapa, kalau nggak salah M3 deh kalau nggak salah. Terus mundur, ini saya pakein frame protector plastik bening, saya lilitkan di frame-nya biar nggak tergores sama rantai. RD Z 10 speed, kasetnya juga 10 speed, 11 sampai 36T. Jadi saya baca dusnya kemarin, ya peruntukannya itu 1125 sampai 1136, dia sanggup tanpa harus ada Gotlink. Jadi direct on langsung bisa untuk 36 tanpa kendala. Yang belakangnya saya pakein ban Minion DHR2. Size-nya 29 kali 260. Rimsnya sama yang depan. Brake set yang belakang dan depan rotornya sama besar, 180. Nah ini dia 180, cuma 4 piston. Pengeremannya aduhai, pakem lah. Pedalnya pakai merek Excelsior. Ini nylon bearing. Enak, ini ada paku-pakunya gini, ada pin-pinnya. Sadelnya nih copotan, punyanya sepeda balap United. Overall kayak gini teman-teman tampilannya. Skeleton Ribbon. Udah gado-gado partnya. Tuh. Ini udah, kita sudah saling menyiksa. Saya sudah pernah siksa sepeda saya juga sudah pernah menyiksa saya. Terakhir kita sama-sama jatuh bareng di track. Saya main di Cihideng kemarin di tabletop. Crash saya. Kita bareng-bareng jatuh sama dia. Luar biasa. Setia dia tuh. Saya jatuh, dia pun jatuh. Dia jatuh, saya juga jatuh. Ya, kita sama-sama berdiri dan terbaring berbarengan. Luar biasa. Crash pertama saya pakai ini ada di trek puncak di KTH. Saya jatuh crash agak keras. Kemarin terakhir crash agak keras di Cihideng. Bukan salah sepedanya, salah ridernya aja, nggak mahir. Gitu. Overall sepeda ini enak dikendarainnya. Diaturnya juga enak, handlingnya juga enak. Kalau sampai jatuh berarti ridernya, saya yang kurang nguasain. Oke, gitu aja teman-teman. Kilas review sementara Pacific Skeleton Ribbon RX20. Thank you guys. Wabil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya, lupa mau nyampein teman-teman. Ini linkage-nya semua sudah pernah saya bongkar pasang. Sudah saya bongkar, saya bersihin, saya lumasin ulang. Dan ternyata seluruh linkage-nya sambungannya itu dikonektin dengan bearing atau lahar. Jadi semua linkage-nya itu pakai lahar, pakai bearing. Cakep, keren. Cuma ya perawatannya harus rutin ternyata. Karena kalau telat-telat bersihin, bearingnya karatan malah bahaya. Ini berlaku untuk semua khusus lah ya. Sepeda khusus itu perlu perhatian perawatan di bagian linkage-nya secara berkala. Lebih baik ngerawat daripada ganti part. Gitu teman-teman. Thank you.